Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nico. Happy birthday to you. 誕生日おめでとう、ニコ。前も今日で2歳だな。何言ってんの、パパ。僕もう3日前に2歳になったよ。そんなわけないだろう。今日は11月1日だぞ。パパ、僕の誕生日は10月29日だよ。トニックで覚えやすいってパパが言ってたんじゃないか。何？そんなこと言ったか？まあいい。今日も誕生日だ。もう一回祝おう。もういいよ。プレゼントももらったしケーキも食べたもん。ひどいね、パパ。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear 誰かさん。Happy birthday to you.